السلام عليك يا رسول الله. حبيب الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا خير خلق الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا شفيع الله. السلام عليك يا خير خلق الله. شفاعة хьуна, хьуна. Абу Бакр Сиддикъ. Иза шо ю, иншааллахӀ. Дехьара куьйра Ӏумар ву хьуна. Иштта элча ву, иза Абу Бакр, Абу Бакр. السلام عليك يا أبو بكر, эр ду вай. السلام عليك يا أبا بكر, аьлла. السلام عليك يا خليفة رسول الله. السلام عليك يا خليفة رسول الله. السلام عليك يا أبا بكر الصديق. Дала цуьнгара шапаӀат хьуна, хьуна, Ахьмадана, вайн массарна. Ӏумар ву. السلام عليك يا عمر، يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا عمر بن الخطاب. Элча, Абу Бакр, Ӏумар. Иштта. Вон, вон там стоит. Ну, совсем вон. Вон стоит. Эй, шейх. Не надо спросить. Не надо. А, вот там есть вход, да, он потихоньку, только не все, вот он один. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام. أشهد أنك يا رسول الله قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة. شوي، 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 شوي. ونصحت الأمة، ونصحت الأمة، وجاهدت في الله حق جهاده. كلمة، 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 كلمة. ما بحسن، ما بعرف عربي. طيب، السلام عليك يا رسول الله ورحمة الله وبركاته. أشهد أنك قد بلغت، قد أديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده، فجزاك الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. أبو بكر رضي الله تعالى عنه. أبو بكر رضي الله تعالى عنه. السلام عليك يا أبا بكر ورحمة الله وبركاته، رضي الله عنك وأرضاك، وجزاك الله عنا وعن المسلمين خير الجزاء. عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. السلام عليك يا عمر ورحمة الله وبركاته، رضي الله عنك وأرضاك، وجزاك الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. اللهم لا تحرمنا. الحمد لله. تقبل الله إن شاء الله. تقبل الله. مقبول، مقبول إن شاء الله. إن شاء الله جنات. تقبل الله. جنة يلصمن. إن شاء الله. أنت، أنت، أنت يا شيخ. أنا ولد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل حياتنا زيارة. اللهم ارزقنا زيارتك كرات بعد كرات ومرات بعد مرات يا رب العالمين. اللهم حبب الإيمان في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان برحمتك يا أرحم. اللهم ارزقنا شفاعتك يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين، وارزقنا زيارة بيتك العظيم، إنك على ما تشاء قدير. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. آمين. الفاتحة. Дала ларвойла хьо, Рамзан, вогӀуш, вогӀуш, зенаш. الضالين. من زار قبر محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Шен зертан тӀевеана хилла волуш ву. Цхьа догӀу долуш, эман, шен шапаӀат важиб хилла аьлла. Цига со дӀахӀоьттина, со тӀе волуш ма чӀогӀа со. Алхьамдулиллах. Аса дегӀе догӀу со. Уф, уьтту, хьатта йогӀу, дегӀу. Цица дӀахӀетта со, со тӀе ваьлла, аса вообще не хьатта, со тӀе волуш ма чӀогӀа. Хьалхе бу, Муса вета, хьалхе бу. Дала хастам. Дала хастам. مع السلامة. في أمان الله. متشكرين. بالتوفيق إن شاء الله. متشكرين. إن شاء الله. في أمان الله. كل سنة إن شاء الله تجي هنا إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله. مع السلامة. بل مرتين في السنة. إن شاء الله أربع مرات. بارك الله. Четыре раза приезжает. Шахид, два раза приезжает. Каждый год. Четыре раза приезжает. Массо а дийнахь вайн хьахийша. ХӀунда иштта хьажал, хьан и равза дуй хьан, иштта илм ду. Иштта илм. ТӀор чу хӀутту вай, имам дӀавуьгуш. Вай кхузахь дира. Кху чохь хӀуттуш вац стаг. Пайхамар ваьхначу стаг хӀуттуш вац. Цкъа оццу догӀу хьалха хӀутту имам. Иштта дӀахӀотта имам. Хьажал хьайн, цкъа кепа. Иза меттиг елча оццу. Абу Бакр иштта вай юххе Ӏаш бу, вай ламазаш хилахь. Долу халкъ иштта хьадоьр, иштта дӀадоьр. И къилба ду. Оцу равзатани, оцу хьо охьахеза мимбарни юкъахь и меттиг ялсамани аьлла, элча. Чул долу, ялсамани чул долу? Долу. Хьо волу ялсамани чул долу? Хьол и къилба кхайкха, молла кхайкхаш долу. Иштта волу. А, женщины уже есть. Нет, ну вот так отсюда же можно, да? ДӀаболу бу. Оцу куьйра чу хьажа лер. ДӀаболу? ДӀаболу, дӀаболу. Хьавала, хьавала, оно. Хьавала. Хьавала, хьавала. Кхузахь дика го иштта. ДӀаболу бу иштта, дӀаболу. Кхузахь хьавала. Оцу юкъахь ду элчан каш. Ду. Ду. И тесна хӀуманаш ю, ца гой. Ӏаш, дӀа, ларош ву чӀогӀа Делан элча. Дала малайкашка адамийн ларо йиш ву шен элча. Хьажал, хьажал, кашна. Иштта, иштта, иштта цхьа ду, иштта цхьа ду, кхо уллуш, иштта, кхо пӀелг сер ву хьан. Делан элчано Абу Бакрна юкъахь йитина меттиг ю ца боху? Ю боху. Нохчо сел цхьа, ши поэтому иштта. Нохчо цхьа цхьа ма ладугӀуш бац. Ой. Эти, шеф, эти сёстры сторона, которые имеются. Сёстры когда? Сёстры когда. Да, понятно, меньше не пустят сюда. Понял, я сразу понял. Мухаммад. Мухаммад. Мухаммад Зияу. Хатянгу. Хатянгу лир. وين عم تروح منه؟ Диклу. كويس. Диклу. تمام. خير، خير، عادي. Шо дӀакхаччалц ду, ара волчча да, байс, ара волчча. Ара волчча да. حاج وحدي يلا. يلا. ها. ها. أعطيه. سيد الرئيس. أيوة. أحسن. هنيئا. هنيئا. أيوة. يا رب.